Поставим компьютер, возможно, поставим селекционные ворота ещё здесь. Любые отклонения на коровах будут у них датчики стоять, любые отклонения будут показывать. Антон Бушмакин, зоотехник. Дэбес ёросысь Калинин нимо возёсысь Удлем гуртысь фермаетӥ милемлы экскурсия ортчытэ. Сизьым ар талэсь азьвыл фермае Израильысь скал кыскон тӥрлык пуктӥзы. Нырысь ужасьёс кышкатскизы вал валантэм электрон но компьютер амалэн эскериськись скал кыскон аппаратъёслэсь. Ужаны кутскем бере гинэ валазы, макем капчиято вылэм соос ужез. Али намного капчи татын ужаны, ведь соос азьло ещё асьсэос, сиён тыро вал, асьсэос люктасько вал ещё вручную, али милям дояркаос тани татын только скал гинэ кыско на, соос больше номыре но уг ни каро. Капчи, намного капчи. Ужаны зэм но секыт ик вал. Возёсын ӟечлыко выжыысь сюро-таза пудо вордо. Туннэ татын 250 пала холмогор выжыысь скалъёссы. Со сяна, голштин скал выжы уськытон ужен выро. У нас племрепродуктор по разведению крупного рогатого скота холмогорской породы. Ну, у нас голштинизация идёт, как и везде в республике тоже голштинизация идёт. На 98% кровность уже по голштинской породе идёт. Ужпум одӥг: ваньбур поттонэз будэтоно. Голштин выжыысь скалъёс ӵапак тужгес но трос йӧл сётӥсьёсыз луо. Но йӧл трос уд кыскы, ӧд ке утялты пудодэ ӟечлыко сиёнэн. Сое дасян бордын али возёсын вань кужым сётӥське. Бусыосысь кӧс куроез гинэ но пресс улэ лэзё. Оскон вань кукурузлы но кунь юрттэттэк пудоез тол йытон капчиен уз сётскы. Возёс юрттэтлы кушкагазъёс дасяз. Туэ куазь кӧс улэмен хозяйство трос ыштонъёс адӟиз. Али милям дасямын вань документъёсмы келян республикае, но сое ӵем полысь берыкъязы на переделку шуыса но, ну, малпаськом, что милям соос ортчозы ик, и ми возмещение басьтом, кӧня ми затрата денежные внести карим тулыс, сое ми берыктозы шуыса оскыса витиськом. Нокыӵе шуг-секытъёс шоры учкытэк, Калинин нимо возёсын ӟеч выжыосысь скалъёсты вордонъя но соослэсь лыдзэс йылтонъя ужъёсты азьланьтозы. Со понна али Удлем гуртын выль ферма но пуктӥське. Пётр Пушкин, Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Как раз роды принимала Валентина Аркадьевна.